Diyos marahay na aldaw po sa tuya gabos. As in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niyato ngunyan, idulot po niyato ang sa tuya mga personal na intensyones. Siring man, pasasalamat ni Jessa asin Acelita Benetis, ni Nene del Rosario, thanksgiving and birthday blessings of Carmen Bunyag, thanksgiving and petition for Jerome Rodriguez promotion, thanksgiving and petition for complete healing of Annalyn offered by Virginia Balang, for thanksgiving offered by Felipe and Melba Grijalbo, Malu Bendicio and family, birthday blessings of Lilian Lumbria offered by Ining Lumbria, thanksgiving offered by Felix Riba and family, Shirley de la Viña, Llantero and Dicena family, and thanksgiving and special intentions of Baile, Matias, and Ingero families. Special intentions for safety and protection of baby Justine and Eloise, for complete healing of Father Luan Harcia, for complete healing of Jane Santa Rosa, Rosemary Buenaagua, offered by Benang Bunyag, for divine intervention of land dispute, offered by Nene del Rosario. Prayer for good health of Rosalia Asense, Juliet Navarro, and Janet Villaferte, offered by Janet Villaferte and family. For good health, safety, and divine guidance of Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, offered by Binang Bunyag. For good health, safety, and divine guidance of Maria Faye Donna, Jerome, Viel Maria Rodriguez, offered by Binang Bunyag. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Fe Bahamonde. For good health and for more blessings of Roman Robredo and family, offered by Robredo family. For the souls of Arnaldo, Bonifacio, Alfred, Arvin Arnold, Julie, Faye, and for all souls in purgatory, offered by Binang Bunyag. Prayer for all souls in purgatory, offered by Felipe and Melba Grijalbo and family. For all souls of dead members of CRC and LLFCC. For the soul of Jose, offered by Fe Bagadyong. For the souls of Virginia, Manuel, Salvador, Maria, Elena, offered by Del Fornoles. For all the souls in purgatory, offered by Llantero and Dicena family and Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan na Domingo, sa tong sineselebrar ang Domingo kan tataramon kan Diyos. Tinugdas sa pagbuot kan Santo Papa Francisco, ang ikatulong Domingo kan ordinaryong panahon, itinatagama sa pagsiyasat asin pagharubay kan tataramon kan Diyos. Siring kaini, ngunyan na Domingo, ipinapasabot sa to kan mga babasahon ang kahalagahan kan pagsunod kay Kristo asin pagbalangibog kan sa iyang marahay na bareta. Na kunsain sa mga gawing ini, kita makakagamiaw sa totoong kaugmahan sa buhay. Ang selebrasyon niya tungunyan, panginginotan ni Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor, Archdiocese can Cáceres. Matindog po ang gabos asin maugmang awiton an awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan aking buktong Hesukristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, akuaan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kay raki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalang tao Kristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa saimong karahayan, tanganing sangaran, kan namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay, huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kayba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An kagurangnan, iyo ang ginikanan kan liwanag nin kaugmahan. Siya ang nagtao kan tunay na espiritu nin paglaom. Hemateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kan enot, pinagmenos niya ang daga ni Zabulon, asin ang daga ni Neftali. Alagad, sa huri, papamurawayon ang dala nin dagat, lampas sa Jordan, Galilea nin mga Gentil. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag, sa mga nag-ierok sa daga, kan anino nin kagadanan, ang ilaw, nagsirang. Pinadakul mo ang kagayagayahan, pinadakula mo ang kaugmahan, maugmasinda sa atubang mo, nin siring kan pag-ugma, pag-aranihan, siring kan mga nagayagaya, paghihiras-hirasan kan mga sinamsam. Taan sakal na nagpapagabat sa inda,
an baras sa saindang abaga, an badas kan saindong tirano, binari mo ninsiring kan aldaw ni Midian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan, ilaw ko, asin kaligtasan. Sisay an matatakutan ko, an kagurangnan, kusog kan sakong buhay. Sisay an matatakigan ko. An kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Sarong bagay, hinagad ko sa kagurangnan. Ini hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong kan kagurangnan. Gabos na aldaw ni sa kong pagkabuhay, na matingkalab ko ang kagayunan kan kagurangnan, asin mamansayan ko ang sa iyang templo. An kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Nagtutubod ako na mahihiling ko ang karahayan kan kagurangnan, sa daga nin mga buhay. Maglaom sa kagurangnan, magkusog, mag-isog ang mga puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan sa kuyang ilaw, asin sa kuyang kaligtasan. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sinasadol ko kamo, mga tugang. Huli kan ngaran kan kagurangnan tang si Jesucristo. Na magkasararo kamo gabos sa pagtaram asin da isa indo magkaigwa ning pagsuruwayan. Kundi nin pagkaburonyog sa pagsabot nin marhay asin sa paghona mismo. Tainosip kamo sako, mga tugang ko, kan mga tawo ni Chloe. Igwada sa indo nin padaraog daogan. Buot kong sabihon ang lamang saro sa indo. Nagsasabi, ako si Pablo, o ako si Apolos, o ako si Cephas, o ako si Kristo. Nagkabaranga si Kristo. Si Pablo ang ipinako sa krus para sa indo, o sa ngaran ni Pablo, kamo binunyagan. Tadai ako sinugo ni Kristo sa pagbunyag, kundi sa paghatod kan ebanghelyo. Asin bako sa kadunungan nin tataramon. Tanganing dai masayang ang krus ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus ang kapanuan kang propesiya ni Propeta Isaías. Siya ang panugang liwanag, nin huli tadaran niya, ang marahay na bareta, nin kaligtasan. Ang liwanag na ipinahayag ni Propeta Isaías, mayong iba kundi ang kagurangnan. Si Jesus, bilang liwanag kang banwaan, nagpuon na mga pudan sa mga tao na magsulsol kan sa indang kasaalan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Hallelujah, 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 hallelujah. Naglalaom ako sa kagurangnan, Nagsasaring sa iyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkadangog na si Juan ipinadakop, nagliklik si Jesus sa Galilea. Naghali sa Nazaret, nag-abot siya asin nag-erok sa Kafarnaum, sa may dagat,
sa pagdulunan nin Sabulon asim Naptali. Tanganing maotob ang sinasabi ni Propeta Isaías. Daga ni Sabulon asin daga ni Naptali, dalan kan dagat, ibong kan Jordan, Galilea kan mga hintil, an banwaan na nagtutukaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag, sa mga nagtutukaw sa dagang anino nin kagadanan, nagsirang an ilaw. Poon kayto, nagpoon si Jesus pagparaharubay asin pagparasabi, magbakli kamo, taranina an kadean kan langit. Naglalakaw sa may dagat nin Galilea, nakahiling siya nin magtugang. Si Simon na inaapod Pedro, asin si Andres na sa iyang tugang, naglalaya sa dagat, tasinda mga parasira. Ang sabi niya sa inda, madya, magsunod kamo, asin gigibon ko kamong mga parasira nin mga tawo. Tulos binayaan ang mga hikot, nagsunod sinda sa iya. Sa ireinutan, paghali duman, nakahiling naman siya nin magtugang, si Santiago na aki ni Zebedeo, asin si Juan na sa iyang tugang, sasakayan kaibaan ama nindang si Zebedeo. Pinapakarhay ang mga hikot, asin inapod niya sinda. Tulos, binayaan ang sakayan, asinan sa indang ama, nagsunod sinda sa iya. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtutukdo sa saindang sinagoga, asin ihinarubay ang ebanghelyo kan kahadean. Binubulong ang gabos na helang sa kakaluyahan sa banwaan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indugabos, mga tugang. Igwanin istorya, sarong istorya, manunungod sa sarong higante. Sa halawig na panahon, may sarong higante na nakakasakop sa kahadian nin Himos. Araw-aldaw, ang higante minasakat sa taas kan bukid, asin hinahamon niya ang mga tao na nakaistar sa baba. Alagad mayo nin gustong magtumang sa iya dahil siya ang pinakadakula. Sarong aldaw, igwanin aki na nag-ako na tumangan ang hamon niya. Kaya ang aki luway-luway na nagsakat sa bukid, asin kan siya haranina, nasurpesa ang aki sa nahiling niya. Ang higante, biglang nagsasadit. Kan magkaatubangan na sinda, masalangkaw papalan ang aki sa higante. So hinapot kan aki kung ano ang pangaran kan higante. Sabi kan higante, my name is fear. Takot ang pangaran ko. Matugang, aram nin kagurangnan ang sa iyang aatubangon, alagad dahil siya nagpadaog sa takot. Kan maaraman niya na si Juan Bautista inaresto, naghali siya sa Nazaret, asin nagduman sa Galilea. Inian kapinunan kan sa iyang ministry, kan sa iyang ministeryo. Asin para sa iya, dakula ining oportunidad. Samantalang si Juan Bautista nakakulong, asin aram niya na delikado man ang buhay niya. Alagad para sa iya, dakula ining oportunidad. Imbis na matakot, pinunan niya, ini ang naging sinyal kan pagpuon kan sa iyang ministeryo. May kasabihan kita, the optimist sees opportunity in every danger. The pessimist sees danger in every opportunity. Ang kagurangnan, nahiling an oportunidad. Dawa delikado, day nagpadara sa takot. Mahapot kita, taano ta sa Galilee? Ini teritoryo ni Sibulon asin Naptali. Sabi sa inot na babasahon, lugar nin kadikluman. So ini ang sinasabi sa inot na babasahon. Ini ang sa iyang misyon,
magdara nin liwanag sa kadikluman. Tano ta Galilea? Tano ta sa Galilee? Dahil ang mga tao sa Galilee handa sa insurreksyon, mga taong rebelde. Madali mag-init ang payo. Sa madaling sabi, madaling makiiwal. Dakula ang populasyon, asin bukas ang kaisipan sa bagong ideya. Dahil agihan ininin mga tao, open-minded sinda. So ini ang lugar na sinasabi ni Isaías, lugar na madiklom, alagad ang kagurangnan, ang nagdara nin liwanag. Kaya nahiling nin kagurangnan, sa siring na disposisyon, igwanin oportunidad na magtukdo. Imbis na pagkatakot, nahiling niya ang oportunidad. Kaya kung hilingon ta, tama ng gadaan sa iyang pinagpupuknan na misteryo. May kasabihan kita, well begun is half done. Pagtamaan sa imong pagpuon, kabanga kayang tapos na. Or the end depends upon the beginning. Ang katapusan, minadepende kung paano kita nagpupuon. Pag kita nagbutunis kang sa tuyang bado, pag sala ang puon mo, sarala na ang sunod ka yan. Kaya napaka-importante ang enot na butones. So siring ka ini, sabi nin kagurangnan, napakahalaga, dakula ining oportunidad. Pinunan niya ang sa iyang ministeryo. Alagad sa ikaduang parte kan Ebanghelyong ngunyan, mahiling niya to na pwedeng tamaan sa iyang pagpuon, pero garo napapasala siya sa pagpili kan mga apostoles, kan 12 apostoles. Kung hilingon niya to, ang mga apostoles, hilingon niya to, mga parasirang turugnon, perming tungka. Kung ang 12 magiging manager sa panahon ngunyan, sabi sa psychological test, dahil sinda makakapasa. Halimbawa, si San Pedro mainiton an payo. Impulsive permi. Si San Andres, mayong kalidad kan pagiging leader. Si Santiago asin si San Juan, mga ambisyoso, mayong loyalty, may mga personal na interes. Samantalang si Tomas, kulang ang pagtubod. Siya ang nagsabing, day ako matubod hanggang day ko nahiling ang sa iyang dapan, asin ang bitis, ang pinakuan sa iyang bitis. Samantalang si Mateo, wanted kang BIR. Okay. Kaya, mahiling niya to na day sinda qualified. Si James o si Santiago, na aki ni Alphaeus, asin si Tadeus. Sa psychology, ang result sa inda, they suffer from manic depressive defect. Ang totoo lang, ang may potential sana na maging manager, huli kang sa iyang resourcefulness, matibay magdiskarte, may magdisponer nin kwarta, may kontak sa mga tao, may ambisyon, asin responsable, iyo si Judas Iscariot. Siya lang ang qualified. Kaya mangalas kita, pwedeng tama sa inot na parte ang pagpuon, pero sa pagpili kan mga apostoles, garo na pasalaan kagurangnan. Alagad kong hilingon niya to ang sa indang karakter bilang mga parasira, inot na inot ang parasira mapagpasensya. Nagahalat yan ng timing kung hain ang kadakol na sira. Madaling talagang nagpupursige. Dahil tulos yan nadidisganar. Imagine ang mga parasira mag-agayan sa dagat hanggang makadakop. Maisog din ang buot kan mga parasira. May kasabihan kita, ansa kung bangka sa deton kumpara sa dagat na dakulaon. Sunod, mahiling niya to na ang mga parasira matiming sa pagpili kan tamang momento. Aram nila ninda kung sain malaag ning pangke o makaag ning net. Kaya mahiling niya to mga tugang, sa siring na paagi, pinili ang mga apostoles, inapod sinda. Kaya sabi nin kagurangnan, come, follow me, magsunod kamo sako. Mga tugang, ngunyan, gabos kita inaapuda na magin mga parasira, bako lang ang mga apostoles. Gabos kita na binunyagan. Giromdumunta ang mga kakundian, kan mga inapod niya. Igwaman kitang kakundian,
alagad inaapod man kita nin kagurangnan sa pagbalangibog kan marhay na bareta. May kasabihan kita, God does not call the qualified. He qualifies those who are called. Kaya sabi niya, when the Lord invites us, it is not a matter of who we are, but what we can be in the eyes of God. Dahil pwede kitang maging instrumento sa paghaman kan misyon ng Diyos sa kinaban na ini. Alagad, pag inimbataran kita, saro siyang pangapudan asin pagsimbag. Ini ang inaapod niya itong call and response. Inaapod ka, masimbag ka. Saano kita inaapod nin kagurangnan? Ang enot na imbitasyon, iyo ang imbitasyon sa krus. Ini ang enot na ke. Malinaw ang sabi kan sarong parasurat, sabi ni Bonhoeffer, pag sinabi nin kagurangnan, madya asin magsunod ka, ang buot niyang sabihon, madya asin magadan ka. Ang buot sabihon, ang pagsunod, na igwanin pagsakripisyo. Susog sa tradisyon, si Pedro, asin ang sayang mga tugang, o ang sayang tugang na si Andres, pinako sa krus na pabaliktad sa forma nin ikis. Kaya ang letrang ikis, pamidbid kisan Andres. Iyan ang pangapudan nin Diyos, pangapudan sa krus. Mga tugang, day kita inaapod nin Diyos sa komportabling pagserbi. Inaapod kita sa makahulugang buhay. And life cannot be meaningful unless it is tested by fire. Ang buhay, sabi kain garot siya, dahil mo mahihiling ang tunay na kulor kung dahil mo ibubuntog sa mainit na tubig. So yan ang enot na imbitasyon in kagurangnan, imbitasyon sa krus. Ang panduwang pangapudan, iyo ang pangapudan sa kaimbudan. Ini ang pangduwang K, constancy, fidelity, kaimbudan. Ang pag-apod nin kagurangnan, bakong pangyayari. Ang pag-apod nin kagurangnan, araw-al daw na realidad. Inaapod nin kagurangnan si Simon Pedro, asin si Santiago sa gilid kang danaw. Alagad padagos ang sa iyang pangapudan sa inda, araw-al daw. Kaya gusto nin kagurangnan, kaibahan sindang permi, araw-al daw. Hulitan pag-apod araw-al daw, ang pagsimbag araw-al daw man. Sabi ka iyan, people who are faithful are people who have been tested by time. Kaya araw-al daw inaapudan kita niyong kagurangnan. Marresanindo sa komunidad, ang mga natatada dyan, si mga natesting nanin panahon. Nagrararom ang pagtubod. Bot sabiyon mga tugang, kung an momento nin kalayahan mag-abot, panaw niyan magsabi kita, yes Lord, I will follow you. Pag ang sa imong moralidad na challenge, yan ang panahon na maging pusog. Kung ang sa imong fidelity sa agom na laag sa alanganin, yan ang oportunidad na maging makusog sa imong commitment. Kung ang sa imong pasensya tinitisting, tamay inaataman ka, yan ang momento nin pagtalubo sa bertud nin pasensya. Kaya ang pagsunod sa kagurangnan, sarong araw-al daw na pangyayari. Pag nagsabi kita, yes Lord, masunod ako sa imo, papatunayan mo yan araw-al daw. Subako yan lamsam o sararuan. Saro siyang araw-al daw na struggle para ma-overcome ang satong kaluyahan asin pagka makasalanon. Ang pantulo mga tugang pangapudan nin kagurangnan, sarong pangapudan na kita kaibahan. Pangapudan, inaapod yan, companionship. Pag nag-apudan kagurangnan, ini sarong pag-apod na personal. Kanya-kanya kitang experience sa pangapudan na personal. Kunan kagurangnan magsabi, madya asin magsunod ka, inaapod kita na makaibahan niya. Dahil kita pwedeng kasali permi sa aripunpun or sa inaapod niya tong crowd. Pag kita apostoles, iba ka duman sa crowd. Iba ka sa aripunpun. Pag nagdulok kita sa Diyos, bako lang na mahagad kita nin bendisyon o petisyon. Kung arog sa nakaini kababaw ang pagsunod ta ki Kristo, dahil kita naiiba sa aripunpun o grupo,
nasiring man sa nakainian kamautan. Masunod kita ki Kristo, tamawot ta na maging arog sa iya. We want to be like Him. We want to be like Christ. Alagad, dawa ang pag-apod sa to personal, one-on-one, ang pag-apod, alagad inaapod kita ni Jesus na magkairibahan sa lambang saro. Si San Andres, Santiago, San Juan, inapod na personal, alagad inapod sinda na makaayon sa 12 apostoles. Kaya sa ikaduwang babasahon, susog ki San Pablo, sinasadol niya ang mga tao, ano ta nag-iiriwal ka mo? Kay po nindong magkasararo bilang komunidad Kristiyano. Day ka mo pwedeng magkabaranga. Siring kayo ang pagsunod ki Kristo bilang sarong komunidad. Taano? Inaapod kita nin Diyos na magkairibahan, ulit sa laog kan komunidad, kita nagtatalubo sa pagkamuot asin pagsirbi. Kaya ang pagbapod, bako lang personal, kundi iribahan kita bilang sarong komunidad. Kung sai nagrararom sa tong pagkamuot, asin pagsirbi sa lambang saro. So mga tugang, ini ang tulong ke sa pangapudan sa to. Ini ang sa indong tatandaan ngunyan. Pangapudan sa krus, pangapudan sa kaimbudan, asin pangapudan na kaibahan ang kagurangnan, asin ang komunidad na sa tong pinaglilingkudan. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daig linalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na nitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Hulit ta kaipuhan na maghigos kita, sa pagsabuhay kan pagtubod, asin pag-utob kan misyon kan kagurangnan, mamibi kita sa Ama para sa grasya, asin kusog na makasimbag sa iyang pangapudan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga obispo kan simbahan, na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang ebanghelyo sa gabos, padagos na maging matinao sa pag-utob ninda kan misyon na ini, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na hovenes, magtalubo sa pagpahalaga kan marahay na bareta, asin maging masigasig sa pagpalakop kan ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inapod na magsunod kay Kristo, dainanggad mapagal, asin magluya ang buot sa pag-inguha, para sa saindang pagbagong buhay,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, warasan kan Diyos, nin kusog, asin kaumayan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satong mga gadan, magugma sa bangraw kan liwanag, na daing kasagkuran ki Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, inapod mo kaming mag-ayon sa gibonin pagtugdas kan sa imong kahadean, danguga kami na nagdudulot sa imo kan samong mga pangangaipo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw ang gabos. Matindog ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami kaugaying akwa ang samong mga atang na sa pagpabanal kaini itugot mong magin nakakaligtas para sa mo uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bako sanang nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan nanganing kami kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaiba kan gabos na angheles, kami naguumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, osana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, osana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gad an banal, burabod ing gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi,
mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayo ni ankalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, an pagkagadan mo kagurangnan, pinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, pinapahayag sa kun na ika magdatong. Kaya kami na nagrorumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibaan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan nakapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Matindog po. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama Niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man kan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan
kan kagurangnan danay namapa sa Indo, asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asin ang sakong kalag mauumayan. Mami, bi kita, Matindog po ang gabos. Diyos na makakamhan, namimibi kami warasan sa mo na kaming nag-ako kan sa imong grasya na nagtagong bagong buhay sa imong atang danay kaming magmuraway huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante ngunyan, Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you, Father. Ang satuyang mass sponsor, si Shirley De La Viña and family. Salamat po. Salamat man po sa tuyang altar servers, ang sa tuyang ministro laiko, asin mga nagbasa, ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin pag-iriba, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misa ngunyan. Salamat po. Pasalamatan taman po ang management and staff ng PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Ini po mahinanyugman sa OKFM Radio. Ang Misa nin Banwaan madadalan man sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. I-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na si mga nasa harayong lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon sa mga naghihelang. Bendisyon ni kagurangnan ang mga naghihelang na uyang unya nagaantabay. Tawisinda nin kusog sa espiritu tangani na sinda, makapagsirbi liwat sa imong ngaran.
padarhan sa sainda ang banal na Espiritu Santo, tanganing sinda magiyahan sa saindang pagtubod, asin pararumon ang saindang pagkamuot sa saimo. Inihinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Ido ko an payo asin maghagad nin bendisyon. Ang Diyos na makakamhan, magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak. Asin magpabulos sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Amen. Danay kamong pakakanon sa aarugan nin pagtubod. Asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Amen. Birikon niya ang sa indong mga lakad, pasiring sa iya. Asin ipailing sa indo, ang dalanin katuninungan, asin pagkamuot. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Maghilig asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat, Salamat sa Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa saindo.